um hallo Leute kommt zuletzt gleich rente auto 4 und hier dann würde ich sagen ich gehe erst mal in die Option rein und mal gucken ob alles so stimmt was ich muss ich könnte ein bisschen höher drehen alles geht ja nicht aber ich glaube es wird gehen der Rest stimmt soweit ja wir sagen starten wir jetzt das game ja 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 Untertitelung. BR 2018 So, neue Spiele wird gestartet. The Coast and Spellick Let's get this thing ready before we talk. Let's go. Here, pass me that. Oh yeah, there she is. Liberty City. Yeah. You ever been? Oh, crazy place, Nico. What are you looking at? It's a little bit of thunder. It's a little bit of thunder. Yeah, it's a little bit of thunder. What are you going to do? I might come back on board. Or, I might try to make a go of it. Like they say, it's the land of opportunity. I always wanted to make it big. On a nice place. Get a dog, a house, build a dream. Like my cousin. Oh yeah? Yes, he's got the love. House, women, cars, parties. He writes me in these wild emails. And after I got into trouble, I thought maybe, uh, then I got this king and I spent the next seven months with your fine people and I forget. How are you? And after the war finished, I couldn't get a job. Nobody could. Uh, so I, uh, did some dumb things, got involved with some idiots. Ah, we all do dumb things. That's what makes us human. Goodly. Goodly. Hey, hey, hey. Hey. Excuse me. The American Friend. Oh! Nico! My cousin! Hey! Can't believe it, you're here! Welcome to America! Bravo, Baratsuru! What? Good to see you, man. What? To forget our language? Uh, Kapusi? Maybe a little. I've been here ten years. You can speak English. Remember the land of the English, cousin, and the big... Yeah, a little. I'm not the fulgified. Better than my servant. Ah! So good to see you, cousin. I can't believe you made it! Shit, I have to tell you. I had quite a night last night. Two women! A land of opportunity. Ah! I've made it! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Shit, man. He's still a Dutch drunk. A Dutch! Ha, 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 ha! Max Cousin is here! Whoa, whoa, whoa! We've got to rule the world! Come on, come on, Alex! Hey, man. What up, buddy? Just take over the world someplace else. Yeah, buddy! You're in the country! How are you? Come on, man. Come on, man. Max Cousin is here! Nico Bellick! He's the fucking man, bitches! Roman, come on, let's go. Uh, to the mansion, huh? Yes, the mansion! Ha, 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 ha! Never use it right! Oh, maybe I should. Okay. Okay. Hey, is this a camp? Where's the sports car? There is in the shop. Come on! Let's play Grand Theft Auto 4. It's just on Mohawk. He's just off the road. I'll let you know when we're here. Then we're back to Roman's Villa. Why don't you show me around the city? F***** Terrorist! Was? Terrorist! Der Spiele-Piach-Scare, und du kannst nicht über die Brücke so gut gehen. Du, ohne die VISA! Ich würde in Broker bleiben. F*****, ich würde in Hof-Piach bleiben. Jeder mag uns das. Das ist mein Kaffee für Cousins. Das ist, wenn ich all das Geld mache! Das heißt, man kann auch in dieser Vater-Position fahren. In dieser Perspektive. Auch nicht etwas kacke bei dem Auto. Hehehe, Cousin! Es ist zu lange. Du solltest früher rauskommen. Denk an alle Mädchen, die du ausmacht hast! Das ist die Männchen? Hehehe, nur ein temporärer Ort? Die Männchen ist gekommen, Cousin! Das ist der Traum! Seid mich! Da fährt ja noch voll keiner rein. Hehehe, komm in, komm in! Mach dich selbst nach Hause! Was ist mein, ist dein! Ich habe ihn! Ich habe ihn! Ich habe ihn! Ich bin ein kleiner Bester. Ich würde mich nicht interessieren. Oh, Scheiße. Oh, das ist nicht schön. Ah, Cousin! Es ist so gut zu sehen! Hehehe, hehehe. Vielleicht geht's mit einem anderen Oh, Scheiße. Oh, Scheiße! Oh, I need to change anyway. Oh! So! So. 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 You full of crap or what? What? Where's Luxury Condo? Where's Sports Car? Where's Barbara with Big Titties and Stephanie who sucks like a vacuum? What are you talking about? In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mr. Big, Mr. Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here and the only thing big about your life is the cockroaches. That's right. I got the best cockroaches, I got the best pets. Screw you, you idiot. I am an idiot, but you must admit I have the best lining bullshit you ever heard. Yeah, this I know, asshole. Look here. All I needed was one good guy. One good guy I could do well. Not take over the world, but do okay. Now maybe I had this. But what about you? What about you, cousin? What? What about me? Well, why you leave home after all this time? First I hear you are running with the wrong kind. And then I hear you joined the merchant navy. Now you're here. You never tell me anything. No. What do you mean, no? No, I never tell you anything. Another time. Ooh, mystery man. Strange and exotic sailor. What happened? Did your captain make you pregnant? Screw you. No, no. It's nothing like that. The ships were fine. It was before that. Two things. You remember, during the war, we did some bad things. And bad things happened to us. War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other. I was very young. And very angry. Maybe that is no excuse. Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck? Come on! What's the time? Shit. I've got to get the cab back. It's on the shift. Oh, Jesus! It's like a rat shot in it! Nico, I've got to run. Come meet me at the cab office. It's easy. Out the door, turn left, and the first left at the diner, go down one block and turn right on Iroquois. Then walk all the way down, and we're right there on the left on the corner of Cisco Street. It's really flesh. We've got lots of TDs and some incredible motors. Nico, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Damn, damn, damn. Yes, Vlad. Dad, I'm sorry. Forgive me, okay? Please don't cut my car off, eh? Okay, but... Yes, uh, okay. So, das ist also unsere Villa, wo wir es leben, leben werden. Das blickende Symbol auf der Radar zeigt den Eingang zum Apartment an. Wenn du dich auf dem Bett schlafen legst, wird der Spiegel-Speicher um sechs Stunden vergehen. Oh, nice Idee. Das blickende R-Symbol auf dem Radar zeigt dir, wo du Roman treffen kannst. Okay. Komm, weiter. Oh, nichts mehr. Speicherninhalte, das ist hier nicht abschalten. Trifft dich mit Roman. Was ist denn hier so? Oh, Fernseher. Jawohl, bester Witz. Hier geht wohl der Sender nicht. Okay. Oh, Kunst. Kein Bob mehr. So, das Spiel hat gespeichert. Kann man hier eigentlich nicht irgendwie... Das ist immer halt von selbst speichert. Also... Automatisches speichern. Normal müsste das ja... Äh... Warte mal speichern an. Okay. Dann wollte ich mal aufs Bett zu legen. Was ist hier so? Da ist nichts. Da geht's hier durch. Hm? Dann müssen wir uns hier runter. Du kannst jedes Fahrzeug auf dem Parkplatz von deinem Versteck speichern. Parke deinen Wagen dort und steige aus, dann bleib der dort für dich stehen. Cool. Um dein gesunder Zuschauer zu verbessern, kannst du Fahrzeugverkäufer aufsucht. Zum Beispiel Hotdog-Gegenstände. Ach, Hotdog-Stände. Der Kreis und das Radar steht für deine Gesundheit und kugelsichere Weste. Die linke grüne Hälfte zeigt deine Gesundheit. Wenn diese sich verschleckt hat, verblasst das Grün... Ah. Nutze Schiff links, um zu sprinten. Da würde ich sagen... Ich hätte noch einen geilerer Wagen als der hier. Äh, das Taxi. Nö. Oh. Fuck. Oh, ich hab auch nicht. Alter. Shit, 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 shit. Ich muss abhauen. Ich muss abhauen. Ich brauche einen anderen Wagen. Hier. Amerikaner. Nische Power, du Homo. Äh, äh. Jawohl, jawohl, komm raus, raus. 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 Das sind doch Homos, verpisst euch doch mal. Ja, jawohl, jetzt schnell, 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 schnell. Steck dir mal schneller, Eintmann. Ich bin gleich tot. Das gibt's doch nicht. Schon so ein Anfangs-Fail. Folgen die mich noch? Alter, Schwede, ich frage mich immer noch. Oh, ich hab kaum Leben noch. Ein Balken. Das gibt's doch nicht. Verpisst dich. Ich hab Angst, hier war es. Du sollst mich lockern, mit deinem eigenen Sender. Komm, komm, komm. Jawohl. Endlich. Mein Name. Ich mach lieber mit ihm, die Musik aus, ich kann man die Musik ausstellen, ich glaub auf X hab ich gelesen, ja. Ja, was willst du denn? Ja, was willst du denn? Den Blick hier. Die Dashcam. Oh, sorry. Ich würd sagen, damit ist jetzt die Folge zu Ende und die Mission machen wir nächstes Mal. Bis dahin, wenn es heißt, let's play Grand Theft Auto 4. Ciao. Ciao. Ciao.